Jorta ho delegasaun to'o ona iha Roma, hafoin tránzitu husi Dubai, ho objetivu hasoru malu ho Papa Francisco. Bainhira to'o iha Aeroportu Internasionál Leonardo da Vinci, Xefe Estadu ho delegasaun simu husi Arsebispu Mons Canalini nu'udar reprezenta Santa Sé, hamutuk ho Embaixadora Timor-Leste ba Vatikanu, Seloy Tilman Dindo. Tuir planu, iha loron 22 fulan ne'e, Prezidente Horta sei hala'o enkontru ho Papa Francisco iha Bazílika Roma, iha dadeer tuku 10 liu minutu 30 oras Roma. Hafoin sorumutu ho Papa Francisco, Xefe Estadu kontinua enkontru bilaterál ho Primeiru-Ministru Vatikanu, Kardeál Pietro Parolin, akompaña direta husi Sekretáriu Relasaun Estadu Vatikanu nian, Arsebispu Paul Gallagher, hanesan mós Ministru Negósiu Estranjeiru Vatikanu. Hafoin vizita iha Sidade Vatikanu, iha loron 23 fulan Janeiru, Prezidente Repúblika ho delegasaun sei kontinua vizita Estadu ba iha nasaun Fransa. Iha Fransa, tuir ajenda, Xefe Estadu sei hasoru malu ho nia omólogu Prezidente Repúblika Fransa, Emmanuel Macron, iha loron 24 fulan Janeiru. Iha loron 25 fulan Janeiru, Xefe Estadu kontinua hala'o sorumutu ho Cédric Perrin, Prezidente Senadu ba Komisaun Negósiu Estranjeiru, Defeza no Forsa Armada Fransa nian. Emerenciana Pinto, STL News.